Alladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Nyan inan beda kafé ngon tanyoe. Nan teungoh kafé lé. Alladzi yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Awak kafé imita péng uroe malam, pat nyang na, na awaknyan. Bahkan awaknyan ureuëng peugét pabrik péng. Ngon cetak péng nyata awaknyan. Imita péng uroe malam, ateueh nama jeuet keu péng dumpui peubuet. Hôi mé péng até kaleueng. Neupike bagi-bagi keu syedara, kon. Ho teumé péng nyan, yunfiqu amwalahum. Watée ka meusapat icok péng nyan ijok laén. Ho ijok, pat-pat nyang reuloh agama Allah keunan ijok. Liyusaddu an sabilillah, lagée nyan feureuman Allah dalam Al-Qur'an. Jadi bék tapike lé geutanyoe, kafé ijak bantu ureuëng Islam, ibantu kon, ipoh. Ipoh agama teuh. Ipoh iman teuh. Nyoe ngon kon neutimang-timang keudroe. Ibeudôh kafé nyoe ipeugét nyoe, mak. Oh, ipeugét ata ikeue lôn nyoe, ipeugét kamera-kamera raya-raya. Nyan soe peugét? Awaknyan peugét. Watée ipeugét habéh péng, ibloe nyoe, ibloe jih, walaupun sabé keudroe-droe. Sabab awaknyan simita péng lam donya nyoe. Icok ipeubloe, péng laba nyan hôi mé. Péng laba nyang ipeubloe nyan, ipeubloe ata nyan keu geutanyoe. Dudoe iprogram lé awaknyan, ikirém keu aneuk geutanyoe lom. Meunyoe salah-salah tapaké media, maka hancurlah agama itu. Ka cukup le ureuëng reuloh ngon media ureuëng. Paki ureuëng uroe nyoe ngon media, gét ureuëng uroe nyoe ngon media. Dumpeue-dumpeue ngon media. Bak meunurot tapeuguna, meunyoe naseuhat nyang geujok lé Habib Umar, jadikan medsos itu sebagai media dakwahmu untuk membantu dakwah Rasulillah. Karena uroe nyoe ka mudah, hana payah tajak-jak. Ci peugötlah konten-konten nyang naseuhat, nyang göt, ci peugöt catatan nyang memang jeuet keupada berbentuk naseuhat. Lagée nyan nyang neupeugah. Nyan aman. Kafé imita péng uroe malam untuk ireuloh agama. Lôn malam nyoe kupakat ureuëng droeneuh keu taneuk peugah bak Allah, "Ya Allah, kafé hamba droeneuh cit neubi péng, tapi péng nyan icok ireuloh agama droeneuh." Beda, ya Allah. Nyoe kamoe nyoe ureuëng Krueng Juli Barat. Nek-nek kamoe mandum Islam. Indatu-indatu kamoe nyoe ureuëng peutimang agama, ya Allah. Kamoe meumeusapat péng. Nyoe tanyoe na péng geujok lé Allah nyang bék peugah gasien. Ureuëng meuiman hana nyang peugah gasien. Nyang peugah droe gasien kafé. Kafé peue? Meunyoe tanyoe ureuëng Islam tapeugah droe teuh gasien, rata ureuëng tapeugah tanyoe ureuëng gasien. Nyan sama dengan kita orang yang mengingkari nikmat Allah. Peue nyang hana geujok lé Allah Taala geutanyoe? Tapeugah tanyoe ureuëng gasien. Soe peugah tanyoe gasien? Aneuk mata padum sineuk. Oh, mata padum sineuk, oh. Cupo, malam nyoe kubloe aneuk mata droeneuh 50 juta, deungon syarat kucungké ngon sikin depu, neubi. Kujok péng 50 juta, neubi. Han, hana ureuëng pungo jak jok. Ikém nyang gadôh aneuk mata kacok péng-péng keu kah. Berarti ka na péng 50 juta, teuma tinggai pajan tapeubloe. Sineuk, ha? Takoh ôn punyueng sikrek. Na ureuëng bloe ngu. Na péng 100 juta sikrek ôn punyueng. Man peue hi ngu, lagée Honda hana keucapion. Hana meutheun sapat lé keunoe. Nyan gohlom tapeugah ginjal, gohlom tapeugah jantong. Jangan pernah kamu katakan kamu itu miskin. Siapa yang mengatakan dirinya miskin? Orang yang tak tahu siapa Allah. Meunyoe tapeugah Allah, tapeugah tanyoe gasien, berarti tanyoe ka tatudoh Allah Taala nyang macam-macam. Ureuëng meuiman hana meunan. Maka malam nyoe, peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn na péng lôn. Ya Allah, lôn na neubri keukayaan." Maka keukayaan nyang Droeneuh jok, ya Allah, lôn bantu agama Droeneuh. Ci peue beda tanyoe ngon gob? Kafé imita péng ireuloh Islam, itanyoe tajimita péng untuk tapeukong Islam. Nyoe teungku nyang geupakat. Inanlah nampak perbedaan bacut-bacut sapat. Óh lheueh nyan di antara ayat nyang na bak surat Tarawih. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Tak selalu kehidupan itu berjalan sesuai dengan rencana. Terkadang-kadang dalam perjalanan udeb tiba-tiba meureumpok dengan kematian. Maka óh watée maté sidroe-droe ureuëng, meunyoe gobnyan ureuëng agam, ka lheueh geumeukawen na aneuëk, nyan aneuëk gobnyan geuboh nan aneuëk yatim. Sidroe ureuëng meuninggai, inong ureuëng nyang meuninggai nyan, gobnyan na aneuëk, geuboh nan aneuëk nyan mutui, ataupun piatu dalam bahasa yang mudah dipahami ramé-ramé. Yatim piatu. Óh lheueh nyan dalam kehidupan nyoe terkadang-kadang kaya, terkadang-kadang sebaliknya. Na kaya, na gasien, na papa, na fakir, na aman, na hana aman, na aman, na karu. Lagée nyan lah dalam kehidupan. Maka di antara syariat Allah nyang geuyue jok bak Rasulullah, nyang geuyue jok bak Nabi Muhammad, geuyue peutrok bak geutanyoe, Allah Taala neunilai iman dan Islam geutanyoe. Allah Taala di antara penilaian Allah kepada geutanyoe nyang peugah droe Islam beriman, Allah melihat secara langsung bagaimana geutanyoe ureuëng nyang kon yatim, nyang kon fakir, nyang kon miskin. Nyan lagée tapeugah bunoe. Laén teuk tapeugah, oh, meunyoe neupeugah lagée nyan, biya nyang na ikrong juli nyoe, nyan ureuëng gasien mandum. Kamoe ureuëng fakir mandum. Hai, kaya ngon gasien lam Islam wajéb meuseudeukah. Na inoe gampông tanyoe na ureuëng nyang hana keunong fitrah. Karena gasien that meubreueh dari rumoh na. Hong wimu. Pat. Na ngui inoe gampông tanyoe ureuëng nyang hana geuabu fitrah gara-gara ka geupajoh sakét? Ha? Hana kah? Mandum na bu fitrah kah? Berarti kaya. Karena zakeuet fitrah geuyue jok, geuyue boh fitrah bak ureuëng nyang kaya. Kaya kiban? Kaya meunurot keunong fitrah. Kon kaya meunurot jak haji. Le pandangan-pandangan jih dalam Islam geuyue meuseudeukah. Huköm memberi dalam Islam terkadang-kadang wajéb. Contoh bak boh fitrah. Nyan hana pandang bulu, siapa pun keunong. Jangankan ureuëng keuneuk maté, ureuëng ban lahé keunong. Ya kan? Na aneuk miet lahé bunoe, umu ék beungoh uroe raya, keunong fitrah, hana meucéh ék nan. Keuneuk buka puasa, lahé. Lheueh tabuka puasa, maté, keunong fitrah. Geuyue meuseudeukah, geuyue infak, keunong di ateueh wali. Ureuëng sakét keunong fitrah, ureuëng teuga keunong fitrah, kaya gasien keunong fitrah, aneuk manyak ban lahé ngon ureuëng karab maté, meunyoe mantong na nyawa, pungo ngon warah keunong fitrah. Meunyoe ureuëng ka pungo keunong fitrah ateueh wali. Keunong dong. Kiban taneuk thèe? Na keujeuet bèk peugah-peugah alasan. Hana alasan dalam Islam. Hana alasan sapeue. Jadi nyoe tanyoe, geutitip aneuk yatim bak geutanyoe lé Allah hana ramé. Hai percuma, droen saboh gampông bah. Saboh gampông na dum noe ramé, 10 droe aneuk yatim. Lôn tanyong bak Teungku Chik, meunan padum droe aneuk yatim Teungku Chik? 10. Idroe, sidroe pun, 57 pun. Hai dayah, 57 droe. Nyoe ka lheueh lôn kira-kira keu bajèe uroe raya awai nyoe. Hana mungken hana tabloe bajèe uroe raya, sabab aneuk laén na bajèe uroe raya tu. Bahaya mereka menangis. Meunyoe aneuk yatim nyoe berkeluh kesah perasaan, ikalon silop aneuk geutanyoe jiteuka galak ai. Teutapi ladôm aneuk yatim jiteupeue droe yatim, walaupun jih mantong manyak. Ikalon silop aneuk geutanyoe watèe ijak, u lampu. Ijih teuka galak, nyan ipeuduek silop lé aneuk geutanyoe, ithôk han ijeuet, ijak ijak mat. Óh watèe bai mat, brat meutigam bacut u lampu teukeujot ih, karena hantom ieu. Dia kepingin silop lagèe nyan beuna meusipasang, tapi sayang mak, hana ngon ibloe ayah ka meuninggai. Na soe bloe? Seudeh that. Jadi aneuk yatim nyoe adak kaya, bukon kaya, kaya ayah jameun. Na geukeubah bainah, aneuk yatim tetap ada yang tak lengkap dalam kehidupannya. Watèe tanyoe tabeudôh tajak u keudè tamè aneuk miet, nyan aneuk yatim nyang idong ikeue rumoh. Teuingat ijih, kiban cara awaknyan ijak u keudè. Ijih soe ba, ladôm aneuk miet nyang hana ituri soe ayah hai. Maka terbaca dalam pikiran jih, bagi ya Allah, meunyoe keujadian lagèe nyan keunong bak aneuk lôn. Ilôn keunan sagai lôn ingat. Ha, lôn peubuet nyoe kon lôn jak ponih-ponih gob, ilôn lôn peubuet ateueh nama ata pribadi droe lôn. Karena Allah Taala teungoh uroe kiamat, di antara pertanyaan nyang geujok lé Allah uroe kiamat, lagée contoh bunoe tapeugah Allah Taala mempertanyakan nikmat yang ada, nyang ka geujok uroe nyoe geutanyong teungoh lé Allah. Di antara nikmat nyang ka geujok keunoe ho tasalurkan. Geuyue salurkan kepada fakir dan miskin antara lain. Geuyue salurkan kepada kepentingan agama. Allah Taala geupeugah dalam Al-Quran, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe kiamat geutanyong teungoh gob. Nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh, bék sampai salah lôn. Hana lôn peugah. Man ka lheueh geupeugah lé ureuëng laén. Lôn gohlom glah, gohlom lôn peugah. Sabab ilôn roh lam salah sidroe ureuëng peugah-peugah. Nak singoh bak uroe kiamat, aneuk yatim nyang 10 droe nyoe. Soe teungku keuchik uroe nyoe? Beliau. Soe teungku imum? Beliau. Meuninggai geutanyoe malam nyoe. Na aneuk yatim di gampông tanyoe. Uroe kiamat, seulama tanyoe duek keu peumimpin, padum droe na aneuk yatim lam gampông? 10. Ban 10, singoh tanggong jaweueb geutanyong lé Allah. Padum droe ureuëng gasien inoe gampông Krueng Juli nyoe? 20. Man 20 droe geusidang singoh lé Allah. Geusidang peurangkat lé mandum. Nyang ka jeuet peurangkat gampông beuna jak beuet. Bèk geujak beuet teungku imum keuchik tok, tuha beuet cocok keuchik tok. Nyoe beubungéh na kukheun. Sabab hana meurumpok lé malam singoh. Nyoe ka? Ah, kujak lé pih. Nyang keudin peugah meunyo lagèe-lagèe nyan, keu bèk na jak lé, hana kujak pih.